Бур ӵукнаен! Эфирын иворъёсын адӟитонмы, студиын Светлана Белых. Удмуртиысь юрттэт Дальний Востоке. Ву улэ сюрем улон юртъёслэн кузёоссылы гуманитарной юрттэт люкало Удмуртиын. Вань мылкыд карисьёс быгатэмзыя дӥськут, сиён-юон, уж тӥрлыкъёс Ижкарысь Свято-Михайловской соборе вайо. Туннэ нуналлы таӵе ваньбур 5 тонна пала люкамын. Азьланьтэ Вероника Ваулина. Быдэс толэзь пала ини ивор вӧлмытӥсь сӧзнэтъёсын валтӥсь вераськон Дальний Востокын кылдэм секыт югдур сярысь. Отын вить улосъёс быдэсак ву улэ шедизы. Улӥсьёслэн юртъёссы, ваньбурзы, ваньмыз бырыны шедиз. Туннэ нуналлы Удмурт шаерын но мукет улосъёсын гуманитарной юрттэт сётонъя акциос радъясько. Ижкарысь Свято-Михайловской соборын но Инмарлы вӧсяськисьёс куректонэз ӧз палэнтэ. Туннэ соослэсь юрттэтсэс МЧС-ын ужасьёс машина вузазы тыризы. Курон-косонъёс ӧвӧл на куддыр уг луы. И соос лыкто ини, маин юрттыны быгатӥськом шуыса, маин юрттыны луоз шуыса, соин ик соос лыкто, вазисько, маин быгато, соос юрттыны тыршо. И сыӵе тӥни учыръёс ведь али туж трос. И юрттыны мылкыд карисьёс трос. Малпасько, со Инмарлы но ярамон уж, и калыклы но ярамон уж. Малы, жаль, конечно, что шуг-секыт улон асьмемыз, асьмелэн вань ке но, но со адямиез кызьы ке но огазея. Хваляще Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Благословляется, освящается автомобиль сей. Юрттэт оглом 5 тонна люкаськиз. Татын бытовой техника, шуныт дӥськутъёс, сиён-юонъёс. Кин маин быгатэ, юрттэ. Озьы ик усьтэмын нимысьтыз счёт. Солэсь номерзэ тодыны луэ МЧС-лэн сайтысьтыз. Туннэ нуналлы 200 сюрс манетлэсь трос коньдон бичамын. На сегодняшний день это очень необходимо там. Это тепловые пушки и насосы, которыми выкачивают воду. То есть мотопомпы, которые, представляете, сейчас вода сойдёт в подвалах, во всех погребах, под зданиями. Будет это всё вода во всех сооружениях. Это надо всё выкачивать и затем это дело просушивать. Удмурт шаерын сяна гуманитарной юрттэт бичало мукет улосъёсын но. Акция 15-тӥ куарусён толэзёзь азьланьтӥськоз на. Мылкыд карисьёс вазиськыны быгатозы Свято-Михайловской соборе. Вероника Ваулина, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Антимонопольной служба Ижкарысь авиакомпаниез вожвылъяськонэз утён сярысь катэз тӥян учыръя янгыше уськытэ. Службалэн чакланъёсызъя, авиакомпания Ижевск — Москва рейсэ пӧртэм дунъёсъя билетъёс вуза. Пассажиръёс одӥг кадь инты понна пӧртэм дун тыроно луо, со 3 сюрсысен 6 сюрс манетозь. Антимонопольной служба Ижавиае валэктонъёс курыса вазиськиз, но соос чал уло. Ваньзэ эскерем бере гинэ ужез судэ келян сярысь вераськозы. Алнаш ёросысь Кизек гуртэз шори люкись Колтымак шур вамен тыро-пудо выж кылдӥз, сое гужем ӵоже лэсьтӥзы. Сюрес возёсъя управлениын ужасьёс одӥг иськем сюресэз но выльдӥзы. Выль выж вамен ортчизы Кизек гуртысь егит кузпалъёс. Элькун президент ӟечкылаз Плотниковъёслы сюанэнызы но тужгес ӧжытсэ куинь нылпи вордыны сӥзиз. Трос нылпиё семьяослы шаерамы бадӟым саклык висъяське, шуиз со. Вуж выж вамен егит кузпалъёс потыны ӧй дӥсьтысалзы. 15 ар сылыса со куашкан калэ вуиз. Гуртлэн мукет палаз выжыны адямиослы кышкыт вал ни, табере элькун юрттэмен йӧн-йӧн выж кылдӥз. Сое лэсьтыны бюджетысь 34 миллион манет кошкиз. Выж котьмалы но кулэ, котькытчы но мыныны кулэ, выж вамен потоно ук. Магазинэ но мыныны кулэ гуртын улӥсьёслы. Кыре но потыны, котькинэ но кулэ, котькытчы но выж кулэ, выж вамен потыны кулэ. Удмуртиысь стройотряд быдэс Россиын тужгес но устоез. Сыӵе вормон басьтон понна егитъёс кык толэзь Ямал шормуӵын ужазы. Отын соос нефтен-газэн ужась завод лэсьтӥзы. Удмуртиысь егитъёс Россиысь 17 улосвылъёсысь егитъёсын ӵош улӥзы-ужазы. Отрядъёслэсь ужаны мылкыдзэс ӝутон понна конкурс ялэмын вал. Стропальщик, каменщик, бетонщик ӧнеръёслы студентъёс Ямалэ кошкемзылэсь азьвыл ик дышетскизы. Отын соос киоссы пульдытозь ик ужазы, тыршись луэменызы паймытӥзы. Вормисьёслы вуоно арын кытчы мыныны, асьсэлы бырйыны луонлык сётӥзы. Асьме егитъёс Байкалэз бырйизы. Завьял ёросын удмурт культурая толэзьлы дасясько. Со улсын школаосын, культура юртъёсын, лыдӟиськонниосын пӧртэм тунсыко ужрадъёс ортчозы. Одӥгез соос пӧлысь — Эрик Батуев нимо премиез сётон. Та данъет ёросын 2005-тӥ арын юнматэмын. Арлы быдэ соин улосчиоссэс пусъё. Туэ но комиссия люкаськылӥз ни. Кандидатураосты эскерим, учким, но малпасько, самой данъяськымонзэ кандидатура шедьтӥм ини, юнматӥм ини сое, нимзэ пока ум вералэ. Месячник ортчоз октябрь толэзе. Котькуд кибашлылэн нырысетӥ юрттӥсез — ӟеч кыл. Со мылкыдэз ӝутэ, паймымон ужъёс лэсьтыны валтэ. Якшур-Бӧдья ёросысь Ванька гуртысь Кузнецов кузпалъёс уг жаляло вераны ог-огзылы шумпоттӥсь кылъёссэс. Одӥг уж бордын тыршо, пулэсь пӧртэм арбериос вӧло. Светлана Добрякова куноын вал Кузнецовъёс дорын. Корка пуш ас киын чебермаса ик шулдыр луэ. Кин ке чильпаське, мукетыз керттӥське, куинетӥез пужъятӥське. Нош Якшур-Бӧдья ёросысь Ванька гуртысь Кузнецовъёс пулэсь вӧлӥсько. А ма со кароз, лэсьтӥсько татын деревняын. Куа, нима карыны но. Вырком ӧй. Аслыд но интересно. Мон тодӥсько, тӥни со скуритэз кузпалы. Озьы выркомы. Котькуд лэсьтӥськись адямилэн ужъёсаз аслаз кипытез кыльыны кулэ. Кузнецовъёс тани таӵе пужы малпазы. Мынам малпамея, тани тӥни та круг мынам музъеме. Улонмы кутске выжы вылысен. Тани со турын-куар выжы. Нош вазь ӵукна ке султӥськод, лысву шапыкъёс тани татын сразу чильпырало. А таиз шунды ӝужан бадӟым аслад адямилэн киыз мед луоз. Таӵе тусьты-пуньыос быдэс шаерамы но вӧлмо ини. Со Кузнецовъёслэн ужзы. Кузпалъёс ёросысь кибашлыослэн юртсылы юрттӥсько. Ки мынэ бере, пичияк коньдон поттыны ӵапак интыяз. Ас хозяйствоын уксё ноку мултэс ӧвӧл. Уката ик уж мылкыдъя ке. Солэн суйыз-пыдыз мынам йыры. Ог-огмы валэктӥськом нырысь, тутуш мар, ченгеш солы май. Токма шорысь тӥни та лэсьтӥськон пумысен озьы ченгешын кутскиськом. Сэре бӧрысь огъя кыл шедьтӥськом но, кӧня ке волятӥськом, араськом, чебер луэ ке. Ой, кыӵе мылкыдыз ӝутске ук солэн, лыктэ. Кибашлы адямилы нырысетӥ юрттӥсь — ӟеч кыл. Та комодъёсыз сярысь но Валентина Петровна кыӵе шуныт кылъёсын вера. Котькудӥзлэн аслаз историез, кулэлыкез. Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ӵукна понна та вал берпуметӥез ивортонмы. Учке милемыз туннэ ӝытазе 19 час но 40 минутэ. Нуналды мед удалтоз. Ӟеч луэ.